Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Ырӑ каҫ пултӑр. Студире Екатерина Якимова тата Елена Нарби. Иртнӗ кӑларӑмра эпир Константин Иванов еткерлӗхӗ пирки калаҫрӑмӑр, унӑн хайлавӗсене сӳтсе яврӑмӑр. Паянхи кӑларӑмра эпир паянхи чӑваш литературин, уйрӑмах хальхи чӑваш прозин ҫитӗнӗвӗсене, ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма палӑртнӑ. Ҫавна май эпир паян тӗпеле чӑваш профессионал ҫыравҫисен пайташне Арсений Алексеевич Тарасова тата Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн доцентне, литература тишкерӳҫине Николай Николаевич Осипова чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх. Арсений Алексеевич, ман чи малтанах сирӗнтен ыйтса пӗлес килет. Эсир паян Хыпар издательство ҫурчӗн редактор ҫумӗ пулса ӗҫлетӗр. Унччен вара нумай ҫул хушши чӑваш литература журналӗн Тӑван Атӑлӑн шеф-редакторӗ пулса вӑй хутӑр. Ҫав хушӑра ӗнтӗ, паллах, сирӗн алӑ витӗр журнал тухнӑ тесе эпир калама пултаратпӑр пулӗ. Манӑн сирӗнтен ҫакӑн пек ыйтас килет. Мӗн ытларах асра юлчӗ сирӗн журналпа ӗҫленӗ май? Тата мӗнле проблемӑсем ытларах ҫӗклерӗр? Мӗнле татса памалли ыйтусем пулчӗҫ? Мӗнле йывӑрлӑхсем пулчӗҫ журналпа ӗҫленӗ хушӑра? Тӑван Атӑл журналта шӑп 5 ҫул ӗҫлерӗм. Тӗрӗссипе каласан, вот ҫак журнала мана Сергей Лукьянович Павлов чӗнсен, эп ун чухне наци радиовинче ӗҫлеттӗмччӗ, мӗнле каспа тулли кӑмӑлпа, ҫав тери ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа куҫнӑччӗ вӑл журнала, мӗншӗн тесен ман питӗ хамӑн литература ӗҫӗпе ларас килетчӗ. Эп шутланӑ, писательсем пирӗн нумай, виҫӗ союз, унта 300 ытла ҫыравҫӑ. Эппин, журналне тултарма калӑпӑр сӑмахран, унта повеҫӗ, романӗ, калавӗ, вӑл пирӗн ҫителӗклех. Ҫавӑнпа ман унта пушӑ вӑхӑт нумай пулать тенӗччӗ. Хам ҫырас тенесе кӑштах ҫыркалап ҫавнашкал кӑмӑл пурччӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, журналне, журналӗнче ӗҫлеме пуҫларӑм та тӗлӗнсе кайрӑм. Тӗрӗссипе ҫавӑн чухлӗ ҫыравҫӑ пур ҫинче журналне тултарма, вот ун калӑпӑшне унта 10 автор листи ытла, тултарма ҫав тери йывӑр иккен. Вот ҫавӑн чухне пӗрремӗш хут тенӗ пекрех хамӑрӑн литературӑри лару-тӑрӑва хам куҫпа куртӑм теес пулать ӗнтӗ, шалтан. Вӗсен пирӗн литература, шел пулин те, вот юлашки ҫулсенче, юлашки вӑхӑтра вӑл питӗ хавшаса кайнӑ. Ҫавӑнпа халӗ вот мӗн асра юлчӗ тесе ыйтатӑр та, тӗрӗссипе каласан, вот ҫав тери ман асра кӑна мар, калӑпӑр, вулакансен асӗнче юлнӑ вот ӗлӗкхи пек унта Александр Арсеньевич Салампи пек е калӑпӑр Илпек Микулайӑн унта Хура ҫӑкӑр, Куҫма Турханӑн Святлӑх юхса кӗрет романӗсем пек япаласем, шел пулин те, ҫук. Ҫавӑнпа ну, хушаматсем асӑнма пултаратӑп ӗнтӗ эп унта. Мӗнлерех авторпа, калӑпӑр, сӑмахран, ӗҫлеме интереслӗ, вулама интереслӗ, вот пӗлен, ҫав автор ҫырни журнала туртса кӑларать, калӑпӑр, журнала мӗнле господни вулакансене тыттарать унта, калӑпӑр, ун тиражне ӳстерме май парать тепӗр. Тӗрӗссипе каласан, вот хама хамшӑн чӑнласах мӗн хаклӑ пулчӗ ман чуна мӗнле Господь ҫав хускатрӗ, мана тин шӑпах ҫав леш писательлӗхе ҫуратрӗ калӑпӑр. Вот Леонид Маяксен Лива калама пултарать. Герасим Харлампьевӑн илемлӗ ир калӑпӑр. Ну, Герасим вот Харлампьевӑн... Шел пулин те, кусем вӗсем унччен пичетленӗ япаласем. Унччен пичетленӗ япаласем. Вот хальтереххисенчен ҫав тери савӑнтараканнине уйрӑммӑн асӑнма кӑштах асӑрханса тӑрать. Мӗншӗн тесен унта хальхисем, ҫӗннисем, паллах, пулнӑ ӗнтӗ пирӗн ҫак 5 ҫул хушшинче. Кашни ҫулталӑкне 12 кӑларӑм тухать пулсан, вӑл 60 кӑларӑм 5 ҫул хушшинче. Паллах, унта паянхи чӑваш литературине палӑртакан, сӑнлакан хайлавсем пулнӑ калӑпӑр. Сергей Павловӑн та калӑпӑр, Геннадий Максимовӑн та калӑпӑр, Елена Нарбин те, Марина Карягинӑн та, ыттисене те асӑнма пултаратӑп. Но. Ҫав вӑхӑтрах, калӑпӑр, вот чӑваш литератури ҫав тери вӑйлӑ аталанса пырать, калӑпӑр, вулакана мӗн кирлине парать тесе калама кӑштах эп кӑштах тӑхтаса тӑратӑп. Мана вот ҫак 5 ҫул мӗн савӑнтарчӗ вот пӗр япала. Эпир виҫӗм ҫул ирттертӗмӗр «Чӑваш калавӗ» конкурс. Унта ытларах хальхи хальтерех ҫыракан ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Вот унта, ну, вӗсем кӑшт маларах палӑрнӑ-ха ӗнтӗ, вӗсен ячӗсем те, калӑпӑр сӑмахран, Ольга Австриевская, калӑпӑр, Анастасия Владимирова. Ку халь чи ҫамрӑккисем-ха вӗсем. Чи ҫамрӑккисем ӗнтӗ. Вӗсен малашлӑхне эп курап. Вӗсене, калӑпӑр сӑмахран, вӗсем чӑваш литературине темле ҫӗнӗ сывлӑш кӗртме те пултараҫҫӗ пуль. Но вӗсене, калӑпӑр сӑмахран, ҫавӑн пек аталанса пыма, калӑпӑр, вӑл умӗнхи ӑру кирлӗ. Шел пулин те, пирӗн ҫавӑ татӑлнӑ. Ҫавӑнпа халь ку ҫамрӑксем Ольга Австрийский унта, Валентина Яковлева, Алена Алексеева унта, калӑпӑр сӑмахран, унта Настя Владимирова, калӑпӑр, тата теприсем. Вӗсен ҫав тӗслӗхӗ кирлӗ чӑваш литературинче. Вот пирӗн ӳсӗмрисем, калӑпӑр, пирӗн хыҫҫӑнхисем. Вот ҫавсем пулсан пулать. Ҫавӑнпа пӗтӗм, мӗнле калас пулать, ҫав литература процесӗ ҫинчен кунта пӗтӗмпе калаҫма ҫук ӗнтӗ. Но Тӑван Атӑлӑн, паллах, вӑл журналӑн пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк. Вот эсир кунта каларӑр, халь каланӑ хушаматсенчен ытларахшӗ хӗрарӑмсем пулчӗҫ. Апла пулсассӑн пирӗн чӑваш хӗрарӑм писателӗсене Турӑ кӳрентермен. Тен, прози те хӗрарӑм ҫыравҫӑсем пула аталанса каймасть? Каччӑ кун пирки мӗн калап калӑпӑр. Халь тӗрӗссипе каласан пӗтӗмпе тӗнче хӗрарӑмсем ҫинче тытӑнса тӑрать вӑл. Ахаль пурнӑҫ та калӑпӑр сӑмахран, ялти ялта калӑпӑр сӑмахран. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл? Мӗншӗн ҫавӑн пек? Арҫынсем ӑҫта кайса пӗтнӗ? Пирӗн вӗт-ха литература пулса кайнӑ вӑхӑтра эпир пӑхатпӑр. Хӗрарӑмӗсем Трубина Мархви те кам унта тата? Ҫук. Пӗр-ик ҫын. Мускава ӗҫлеме ҫӳресси темтепӗр вӑл мӗншӗн ҫак пирӗн самана улшӑнӑвӗсем, пӑтранусем унта ҫӗнтеркелӳ тата ытти темскер тенисем, вӗсем арҫынна хуҫса хӑварчӗҫ. Арҫын хӑйӗн мӗнле каспа ҫемйине тӑрантаймастӑн эс унта калӑпӑр сӑмахран. Ҫавна пула ҫырма пӑрахрӗ-ши? Ҫук. Эп халь пӗтӗм пурнӑҫ ҫине калап. А литература вӑл кирек мӗнле пулсан та мӗнле каспа ҫав пурнӑҫа темле концентрацилекен япала вӑл. А писательсен илес пулсан ӗнтӗ, ну, ваттисем ватӑлнӑ ӗнтӗ. Вӗсене чыс та мухтав. Эп литература хамӑр хавшаса пыни ҫинчен каланӑ чухне янах ваттисене айккине хӑварать, мӗншӗн аслисене. Вӗсем хӑйсен ӗҫне тунӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗсем пирӗн вулакансене вулаттарнӑ, лайӑх повесть, романсем, калавсемпе романсемсем парнеленӗ, вӗсем валли тунӑ халӑх валли. Вӗсем чӑнласа халь тивӗҫлӗ канура канччӑр. Но вот арҫынсем, калӑпӑр, унта хуҫӑлса юлнӑ, калӑпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хӗрарӑм хӑй ҫине илет. Но литературно илес пулсан, литература вӑл унчченсенче ӗлӗк укҫа кӳрекен япала пулнӑ пулсан, литература пӗрех вӑл хӑйне евӗр тавар вӗт, пасарта сутнӑ пекех вӑл. Унччене гонорарне лайӑх илнӗ калӑпӑр, унччене вӗсене хваттер панӑ калӑпӑр, унччене мӗнле калас пулать, вӗсене сумланӑ, чысланӑ, кирек мӗнле арӑмне те калӑпӑр сӑмахран, хӗрарӑма, он упӑшки ятлӑ, сумлӑ, укҫаллӑ калӑпӑр пулсан мӗне. Ӗнтӗ эсир каласшӑн, тепӗр енчен, тепӗр енчен. Сумӗ чакнӑ пирки арҫынсем ҫырма пӑрахнӑ тесшӗн-и? Ну, вӑл та пур. Тепӗр енчен, арҫынсем ӗнтӗ кирек мӗнле пулсан та писатель вӑл, калӑпӑр сӑмахран, ватӑлсан пулмасть-ха писатель пуласси вӑл. Эп кайран пуҫланӑ калӑпӑр сӑмахран те. Но вӑл пӗрех ҫамрӑк чуне вӑл кам пуласси, мӗн тӑвасси калӑпӑр. Шкул саккинченех. Мӗншӗн ҫук вӗсем? Шкул саккинченех. Но ун чуне калӑпӑр сӑмахран, вӗсем хӗ кураҫҫӗ. Ун чухне Мускава ҫӳремеҫҫӗ ҫырса укҫа тӑваймастӑн, калӑпӑр сӑмахран. Ҫырса укҫа тӑваймастӑн, ҫырса ят тӑваймастӑн. И ҫавӑнпа урӑх профессисем енне каяҫҫӗ. Пултаруллӑ атьсем ахӑртнех вӗсем питӗ нумай. Эп вӗсен хамӑр халӑха тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ халӑх тесе шутлать. Вӗсене тупма кӑна пӗлмелле ӗнтӗ. Вӗсене тупма пӗлмелле. Виҫӗ пӗрлӗх, писательсем виҫӗ пӗрлӗх ӑҫтан туптӑр виҫҫӗшӗ? Пӗччен лайӑх ӗҫлесе пыракан пӗрлӗх кирлӗ. Тупма пӗлмелле те, тепӗринчен писатель ӗҫне хаклама пӗлмелле. Килӗшместӗр пулмалла, хӑвӑр шухӑшӑр. Килӗшместӗр. Эсир вот Чӑваш педагогика университетӗнче ӗҫленӗ май сирӗн те ҫыракан ҫамрӑксем пур-и? Вот мӗнле тупатӑр эсир вӗсене? Вот писательсем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, пӗрремӗш тата ҫамрӑкран хӑнӑхса пымалла терӗмӗр пулсан, вӗсем те шкул саккинченех хӑнӑхса пымалла пуль. Студент ҫулне ҫитсен унта кая юлать. Кая юлать. Тата ҫав вӑхӑтрах пирӗн эпир ӗнтӗ миҫе ҫул калаҫатпӑр писательсем пирки, пӗрлӗхсем пирки. Ҫак виҫе пӗрлӗхӗнчен пӗри те паянхи кун 15-20 ҫул каяллахи пек е 30 ҫул каяллахи пек ҫамрӑксемпе ӗҫлекен пӗри те ҫуккӑ. Кашни организацийӗ хӑйӗн мӗннишӗн, чапӗшӗн тӑрӑшать. Калӑпӑр, профессионал писательсен малтанхи ертӳҫисем те ҫавӑн пекех пулчӗҫ, 10-15 ҫул каяллахисем те, 20 ҫул калаллахисем те. Хальхи, калӑпӑр, уйрӑм унта Юхмапа Киверӗн те, калӑпӑр, вӗсем иккӗшӗ те, мӗнле каламалла, хӑйсен ӗҫӗсене малалла тӑсас е ҫав вӑхӑтрах халӑх хушшинче сарас тесе ӗҫлеҫҫӗ. Тата ҫав вӑхӑтрах журналсем пирки каласа хӑвармалла. Литература журналӗсем пирӗн миҫе ҫул каяллах тухса тӑраҫ. Калӑпӑр, Тӑван Атӑлӗ, ялавӗ. Ялавӗ те, Тӑван Атӑлӗ те ытларах уйрӑм ҫын тӗллевӗсене пурнӑҫласси ҫине тӗпе хурса пычӗҫ. Вот вӑл маларахри журналсене тытса пӑхан та кам пичетленни, камӑн хайлавӗсем кун ҫути курни тата мӗнле шайрисене пӑхан та ҫав веҫех курӑнать. Вот пирӗн чӑваш хӑйне евӗрлӗхӗ пулин те вӑл. Ҫав япала. Чӑваш писателӗсем хӑйне евӗрлӗхӗ. Арсений Алексеевич. Ҫыраканӗсем нумай пулнӑ, анчах та суйланмаллӑхӗсемех тухман. Арсений Алексеевич калать вӗт-ха, журнал тума тытӑнсан мӗнле номер тумалли пирки шухӑшласа вот вӑл хальхи вӑхӑтрине калать, хальхи вӑхӑтрине калать. Хальхи вӑхӑтра пирӗн журналсенче калӑпӑр, журнал тултарма материал ҫук тетпӗр. Вӑл материалӗ пулма пур, тупма пулать вӗсене. Халь пирӗн калӑпӑр чӗлхе, искусство, культура сферинче ӗҫлекен мӗн чухлӗ ҫын. Анчах та вӗсене пӗрне те ӗҫлеттерместпӗр. Ӗлӗкхи вӑхӑтри журналсене пӑхап та, калӑпӑр унта Юрий Михайлович Артемьев тата ыттисем, хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем, уҫӑ ҫырусем янисем. Ялав, Тӑван Атӑл журналсене. Вот вӗсене уҫӑ ҫыру ямаллӑхах, мӗнле каламалла, тӑвӑлса ҫитеҫ. Критиксен те, ҫыравҫисен те чунӗсем. А вот паянхи вӑхӑтра уҫӑ ҫыру ярасси мар, ҫырас текеннисем валли ҫул тупмалла. Ҫав тата тепӗр япала каласа хӑвармалла пуль кунта вӑл мӗн пирӗн юлашки вӑхӑтра ҫак журнал ҫыравҫӑсене аталантармалли мел пӗр Хыпар хаҫат тавра чӑмӑртарӑмӑр. Вӑл нихҫан та йӗркеллӗ пулса пӗтмест пирӗн тепӗр 10-15 ҫулта та. Мӗн тесен эпир пӗр ҫӗре пуҫтаратпӑр. Халь пирӗн пичет министрӗ халь Туркай, малтан Леонтьевччӗ. Чӑваш пичет министрӗ. Вот пӗр ҫынтан килсе тӑрать пӗтӗм. Стиль тӗлӗшӗнчен те, курасси, вуласси тӗлӗшӗнчен те пӗр ҫынна пӑхӑнса тӑратпӑр. Хӑть те мӗнле каласан та, заместителӗсем пур унта, шеф-редакторӗсем пур, ытти кӑларӑмсемпе ӗҫлекеннисем. Анчах та пӗтӗм кӑларӑмне тытсан та пӗр стиль, пӗр курӑм, пӗр тӗллев. Кунта ман йӑлтах килӗшсе ларас килмест-ха ку шухӑшпа. Кунта сине хам та. Пӗр ҫынран килме пултараймасть литература. Пирӗн халь сӑмахран литература пирки калаҫатпӑр. Паянхи литература мӗншӗн сӳнсе пырать тетпӗр пулсассӑн. Паллах, кунта пӗр хаҫат айӑплӑ мар, пӗр хаҫат редакторӗ те айӑплӑ мар. Пӗр хаҫат редакторӗ те айӑплӑ мар. Сӑмахран, вот черет тӑраҫҫӗ Тӑван Атӑлта пичетлес текенсем. Халӗ кӗнеке издательстви кӗнеке те кӑларса парать тӳлевсӗр. Ҫапла ҫавӑнта пырса черет тӑракансем пур-и? Кунта, кунта ӑнланса илес пулать. Журнал та Тӑван Атӑл калӑпӑр сӑмахран. Ӑна паллах, ӑна темле те тума пулать ӗнтӗ калӑпӑр. Журнал та хаҫат вӑл уйрӑм мӗнле господин вӑл айккинче тӑракан япала. Вӗсене темле те тума пулать пуль, но вӗсем мӗнле пуласси вӑл пӗтӗмпе хамӑрӑн ҫак хутлӑхра литература сывлӑшӗ, литература процесӗ мӗнле пырать. Ҫавӑнтан килет. Вӑл калӑпӑр сӑмахран журнала айӑплама пулать, хаҫата айӑплама пулать. Но эп шула чӑн инкекӗ вӑл пирӗн писательсен сывлӑшӗ ҫукки вӑл, вӑл шӑпах кӑтартса парать паянхи ҫамрӑксенчен ҫыравҫӑ пулас текенни калӑпӑр сӑмахран. Ҫеҫпӗлсем, Ивановсем мӗнле-ха тухма ҫав сывлӑшӗ ҫуккӑ. Вӑл мӗн тумалла ҫак сывлӑшӗ пултӑр тесен? Калӑпӑр, журналӗ, хаҫачӗ, ытти вӑл пӗтӗмпе ҫак литературӑн сывлӑшне вӑл мӗнле каспат ӑна ҫыравҫӑ сӑнласа кӑтартма пултарать вӑл. Ҫав мӗнпе кӑна тухать вӑл. Вот халь сӑмахран Ҫавӑнпа пӗтӗм инкекӗ вӑл пирӗн писательсен пӗрлӗхӗсем ӗҫлеменни. Ӗҫлемеҫҫӗ. Хӑҫан пулнӑ калӑпӑр ҫав темӑпа, мӗн те пулин темӑпа семинарсем ирттерни калӑпӑр. Темле. Тавлашусем ирттерни, форумсем ирттерни. Вот калӑпӑр халь, Валерий Петровский Мускавран илсе килчӗ, ну, каҫартӑр мана, калӑпӑр сӑмахран, эп интернетра камсем килнине вот ятарласа пӑхрӑм калӑпӑр. Вӗсем радиопа калавсене вулаттаракан ҫыравҫӑсем вӗсем калӑпӑр. Вӗсене пирӗн кунта мӗнле шайра йышӑнаҫҫӗ, районсене мӗнле хӑналаҫҫӗ, апат ҫитереҫҫӗ, пӗтӗмпе Вӑл темле резонанс турӗ калӑпӑр, а ҫав вӑхӑтра калӑпӑр, хамӑр виҫ ытла ҫыравҫӑ калӑпӑр, хӑшӗнпе республика Пуҫлӑхӗ курса калаҫасшӑн. Пӗтӗмпе вот ҫак пӗрлӗхӗсем ӗҫлесен писательсем пухусем пуҫтарӑнсан, тӗлпулусем ирттерсен, семинарсем, форумсем ҫавнашкал сывлӑшӗ тусан ҫын ҫыравҫӑ кирек мӗнле пулсан та укҫашӑн мар вӑл ҫырать. Апла пулсассӑн. Чапшӑн те мар вӑл калать. Ман ҫавӑн пек ыйту ҫуралчӗ. Атнер Петрович Хусанкай калать, пирӗн паянхи литературӑра шав ҫитмест тет. Хӑйне скандал тет. Скандал тет вӑл, аха. Ҫав скандалӗ, ну, тен, скандал шайӗнчех мар-тӑр, вот шӑпах эсир калакан ҫакӑн пек шав кӗрлев, кӗрлесе тӑни кирлех ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑн пирки калать-ши вӑл? Ну, Атнер Петрович вӑл кӑшт урӑхларах шухӑшсемпе калать. Вӑл явна питӗ лайӑх ӑнланать. Вӑл литература пирки те калар унта, сӑмахран. Эйзин пулнӑ. пӗлеп, явна вуланӑ Чиндыков пулнӑ тет, ҫырма пӑрахрӗҫ тет. Ну, чӑнах та ҫапла. Ну, ҫырма пӑрахнӑ, ҫырма пӑрахнӑ, вӑл ҫыннӑн ирӗкӗ калӑпӑр. Анчах та вӗсем вырӑнне урӑххисем пулмалла-ҫке ҫамрӑксем. Вот мӗншӗн шавлакан, ҫынна калаҫтаракан, Чӑтса ан тӑрайтӑр ҫав. Ҫав та, ҫавӑн пек тесе ҫыравҫӑсем мӗншӗн ҫуккӑ, ҫырмаҫҫӗ, мӗншӗн пурнӑҫпа ҫыхӑнтармалла. Ӑна, ӑна ӗнтӗ скандалпа ун пек тӑваймастӑн, писателе калӑпӑр сӑмахран, Ҫеҫпӗле Иванова, вӗсем скандалпа тухни-им-ха калӑпӑр Тен, вӑл пирӗн чӑваш характерӗнчен килмест-и вӑл, тен, пирӗн ментальностьрен килет вӑл. Пӗр енчен, пӗр енчен калӑпӑр, Чинникови, Тарасови калӑпӑр, тепри калӑпӑр сӑмахран ҫырса кӑтарттӑр. Ҫавна вуласа калӑпӑр сӑмахран ҫамрӑкӗ ҫырас килсе кайтӑр. Паянхи ҫыравҫӑсен мӗнлерех проблема тавра калаҫмалла вулакана хумхатса ярас тесессӗн? Вӑл калаҫҫӗ ҫав сывлӑшӗ вот шкулсенче, ну, Валерий Тургай, Ҫеҫпӗл фончӗн ертӳҫи миҫе ҫул ирттерчӗ Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем. Ҫеҫпӗл ялӗнче каҫхине ҫӗрле кӑвайт ҫутса ҫав кӑвайт умӗнче сӑвӑсем вуласа мӗн чухлӗ ача хӗрсе кайрӗ, мӗн чухлӗ ача сӑвӑсем ҫырчӗҫ. Ҫав хӗрсе кайнӑ ачисем ӑҫта-ши паян? Вот шӑпах ҫавна каласшӑн. Эп вӑл ачасене пӗлетӗп калӑпӑр. Лена Крыловасем унта тата ыттисем пурччӗ унта калӑпӑр сӑмахран. Алина Шамбулинсем тата ыттисем. Вӗсем чӑнласах литературӑна питӗ лайӑх кӗрсе кайчӗҫ. Паян вӗсем литература вырӑнне йышӑнаҫҫӗ. Шел пулин те, ҫав ҫавнашкал талантлӑ, пултаруллӑ атьсем калӑпӑр сӑмахран те, вӗсем е калӑпӑр Чӑваш патшалӑх университетне килмеҫҫӗ калӑпӑр, урӑх професси суйласа илеҫҫӗ. Е калӑпӑр сӑмахран, вӗсене темскер ҫырлахтарманнипе вӗсем ҫырма пӑрахаҫҫӗ. Паянхи куракан ҫыравҫӑсенчен мӗн кӗтет? Мӗнле хайлав паян вуланать? Прозаиксенчен. Прозаиксенчен. Мӗнлерех проблема ҫӗклеҫҫӗ-и вӗсем, мӗнлерех ыйту ҫӗклеҫҫӗ, стиль кӗтеҫҫӗ вӗсем. Вот, вот мӗншӗн вуланмаҫҫӗ тейӗпӗр сӑмахран? Мӗншӗн вуланмаҫҫӗ? Эсир паҫӑр каларӑр халь сӳнсе пырать терӗр. Ну, хамран манран ыйтаҫҫӗ пулсан калӑпӑр. Вӑл ман тӗп, тӗп мӗнле чуна пуҫа ыраттарни вӑл. Ахаль ытахаль япала ҫырас килмест. Пуҫа, чуна пуҫа ыраттарнине ӑна сӑнарлӑ ҫырма пӗлмелле вӗт-ха. Сӑнарлӑ ҫырни кӑна вӑл вулакан асӗнче юлать. Вот акӑ мана шухӑшлаттаракан чуна шухӑшлаттаракан ыйтусем пирӗн мӗн чухлӗ вӗсене эпир информаци шайӗнче хаҫат, телевидени, радиора кун кашни кун илтетпӗр. А вот ҫав япаласенех сӑнарлӑ ҫырма пӗлни вот ҫыравҫӑн ӗҫӗ вӑл, журналист ӗҫӗ вӑл ҫавна каласа парасси. А вот эпир вӗт-ха мӗне Ева Лисинӑн ҫӑкӑр чӗллине калӑпӑр. Вот ҫавна мӗнле вулама лайӑх, мӗнле вулас килсе тӑрать. Вот ҫав япаланах виҫ предложенипе урӑх тӗрлӗ калама пулать. Калӑпӑр, вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр, выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑнни пӗр предложенипе, ик предложенипе. Апла пулсан ӑсталӑх ҫитмест. Ӑсталӑх ҫитмест. Помидорӗ калӑпӑр, Илле Тӑхтин помидорне вулас килсе тӑрать. Миҫе хутчен вуласа тухрӑмӑр. Вот эсир, Николай Николаевич, халь конкурсра эсир конкурса тӑратнӑ калавсене вуласа тухнӑ эсир, тишкерӳ тунӑ ҫапла. Мӗн калама пултаратӑр? Мӗн, мӗнле ҫитӗнӳ асӑрхарӑр? Пур-и вӑл ҫитӗнӳ? Ну вот, 13-мӗш ҫулта пичетленнӗ Тӑван Атӑлта пичетленнӗ калавсене пӑхса тухма тӳр килнӗччӗ. Чӑнах та, унта ӗнтӗ редакци ӗҫченӗсем те пуль лайӑхрах хайлавсене пичетлеме тӑрӑшни курӑнчӗ пуль. Вот 13-мӗш ҫулти калавсем вӗсем ман шутпа аван калавсемех пур унта. Вот. Калӑпӑр, эпир унта Ольга Австрийскайне палӑртнӑччӗ, Владимир Степановӑн та лайӑх. Вот Владимир Степановӑн пултарулӑхӗнче мӗн килӗшет ытларах, мӗн вуланать, унӑнне вулас килсе тӑрать. Вот чӗлхи, стилӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӗт-ха хӑш-пӗрне вулан, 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 вулаймастӑн. Хаҫат тексчӗ. Хаҫат тексчӗ. Вот мӗн Ефрем Ильев калать, каланӑ ӗлӗкех миҫе сакӑрмӗш ҫулкаллах чӑваш писателӗсем патне ҫавӑн пек ҫыру янӑ, уҫӑ ҫыру. Вот тет, ҫыравҫӑсен тет, хайлавӗсенче каласа пани тата ҫырса кӑтартни пур. Вот каласа пани тата сӑнласа ӳкерчӗк туни. Каласа пани калӑпӑр 78% пулсан вӑл уже пирӗн илем литература хайлавӗ мар вӑл. А вот ҫыравҫӑсен тет мӗнле калӑпӑр 78 проценчӗ ӳкерсе кӑтартни кирлӗ тет. А пирӗн паянхи шел пулин те кунта хал хушамачӗсене асӑнтӑмӑр. Паянхи калавҫӑсен, калавҫӑсен кӑна мар, повеҫ ҫыракансен те, роман ҫыракансен те 90% каласа кайни. Калаҫма нумай пулать, но практика декенни практикӑллӑ темскерле япаласем киле вот семинаре, форуме, конкурссем, ҫавӑн пек калаҫусем, тавлашусем, хутшӑнусем. Унсӑр вӑл аталану ниепле те пулма пултараймасть. Конкурсӗсем. Кирек мӗнле пурнӑҫ та вӑл пӗр-пӗрне курса, пӗр-пӗринчен вӗренсе, пӗр-пӗринчен илсе, ирттерсе, вӑл ҫавӑн пек кӑна аталану пулма пултарать. Уйрӑмах вуласа ӗнтӗ. Ҫамрӑк ӑру пирки калаҫатпӑр пулсан, мӗншӗн? Паллах, хитре хапха тӑвассисен малтан курас пулать. Ун хапхине курас пулать, кунне танлаштаран, пӗлен, ҫав япала ҫук. Ҫавсем кирлӗ. Сӑнарлӑ ҫырсан, теприсем те тата теприсем те вӗсем кураҫ, эп те ҫырса пӑхап-ха тесе калаҫ. Георгий Васильевич Федоров, вӑл халь, хальхи прозӑна тӗсесе сӑнаса пыраканни калать. Ӗмӗрсен чиккисенче тет, ытларах тет, чун уҫҫиллӗ жанр аталанса каять тет. Мӗн курни-илтнине, историе, халӑх пурнӑҫне хӑй чунӗ витӗр кӑларса, хӑй мӗн туйнине ҫырса кӑтартса, ҫавна пула литература автобиографиленсе каять тет. Эсир ҫак шухӑшпа килӗшетӗр-и? Вот, кунта ӗнтӗ мӗн, Аркадий Казанов ҫыравҫӑна илес пулсан, ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнче, 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче хӑйӗн пурнӑҫне веҫ, хӑй пурӑнса ирттернӗ вӑхӑта веҫ ҫӗнӗлле пӑхса тухса хакларӗ. Пӗтӗм калавӗ, пӗтӗм повеҫӗ. Вот вӑл вӑхӑтри пурнӑҫа, унта автобиографире ҫав тери нумайччӗ унӑн хайлавӗсенче. Апла пулсан ӑнӑҫлӑ тӗслӗх-и? Ӑнӑҫлӑ тӗслӗх ӗнтӗ вӑл тата тепӗр япала. Ҫак ӗмӗрсен чикки, калӑпӑр, халь пирӗн паянхи вӑхӑта илес пулсан та эпир перестройка 85-мӗш ҫулта пуҫланчӗ пулсан, перестройкӑран эпир реформӑсем ҫине кӗрсе карӑмӑр. Ҫак халӑх пурнӑҫӗнчи тӑнӑҫсӑрлӑх е калӑпӑр си мӗнле каламалла пӗр вырӑнта тӑманни или таната ҫинчи пек тӑни вӑрӑма тӑсӑлса карӗ. А ҫав вӑрӑма тӑсӑлса кайни вӑл халӑх чунне витӗм кӳмесӗр тӑма пултараймасть. Халӑх ылмашӑнса пырать. Кӗске реформисем миҫе вӑрӑм анса карӗҫ? 20-20 ҫул хушши. Ҫак вӑрӑм вӑхӑт хушши вӑл халӑх чунне веҫех мӗнле каламалла, пирӗн вӑл терминпа усӑ курма та пулать-ха, манкрут терминпа. Вот ҫавӑн пек пулса каясси хӑрушлӑх килсе тӑрать халь, хальхи вӑхӑт пирӗн. Мӗншӗн тесен ҫине-ҫине кризис, ҫине-ҫине реформа, ҫине-ҫине тата ытти. Халӑха пӗр пӗтӗмӗшле ҫутӑ пуласлӑх патне туртӑнма ура хурса пырать самана. Ҫавӑнпа пирӗн паянхи литературӑра ҫак шӑпасӑр, мӗнле телейсӗр шӑпа хӑйӗнпе хӑй кӑна пурнӑҫра. Никам ҫине те шанмалли ҫуккӑ. Никам ҫине те тӗрев памалли ҫуккӑ этемӗн чунӑн. Вот ҫавӑнпа пирӗн ҫавӑн пек хайлавсем ҫуралаҫҫӗ. Унта мӗн кӑна пулса иртмест паянхи прозӑра, паянхи калавра, паянхи повеҫре. Этем чунӗ мӗнле мӗн туса пырать? Тискерленсе, хаярланса, нишленсе, ыйткалакана тухса каясси патнех ҫитет вӗт. Эпир паянхи 21-мӗш ӗмӗрте ҫав япаласене вулатпӑр та вара вот ӗненес те килмест пӗр енчен пӑхсан. Апла пулсан ҫырмалӑх проблеми пур вӗт. Ҫырмалӑх проблеми пур. У нас сӑнарлӑ ҫырма кӑна пӗлмелле. Пӗтӗм проблеми те пур сӑнарлӑх ҫуккинче. Вӗренмелли те мӗн чухлӗ калав, мӗн чухлӗ повесть, мӗн чухлӗ роман. Вӗренмеллисем мӗн чухлӗ пирӗн? Ҫамрӑксем вуламаҫҫӗ теҫҫӗ. Апла пулсан аслӑ ӑру хӑй вулать-ха. Хӑй питех вуласшӑн мар. Мӗншӗн тесен паянхи калав повеҫсене пӑхса пыратпӑр та, калӑпӑр, вуласа пыран Тӑван Атӑлта ытти кӗнекесенче вӗсенчи сӑнлӑхлӑ ӳкерчӗксем пӑхан та телевизор ҫинче тата ытти хайлавсенче. Лӗпӗше илес пулсан та лӗпӗш калӑпӑрах Николай Седыхин фильмӗнчи сӑнарсем калӑпӑр пирӗн чӑваш литературине куҫса пыраҫҫӗ. Сериалти сӑнарсем литературӑна куҫаҫҫӗ. Сериалтине эпир капла та куратпӑр. Анчах та сериалтине тӑвас пулсан, ҫырас пулсан, вӗт-ха илемлетмелле, пуянлатмалла, ман шутпа. Но эсир кунта манкурт тесе лайӑх каларӑр-ха проблемӑна, вӑл проблемӑна ҫӗкленмелле, проблема ҫӗклемелле. Апла пулсассӑн, тен, литературӑн те ҫавӑнтарарах ташламалла. Ҫак ташламалла, паянхи саманана пирӗн ӳкермелле ҫыравҫӑсен. Паянхи самана патне таврӑнмалла. Ха пирӗн паянхи ҫыравҫӑсем, мӗнле каламалла, ят-сум илеҫҫӗ, халӑх писателӗ ята илеҫҫӗ, анчах пӗри те паянхи пурнӑҫа ӳкермест вӗт. 15-20 ҫул каяллахи вӑхӑта, иртсе кайнӑ вӑхӑта ӑна шӗкӗлчеме ним те мар, ӑна пурте пултараҫҫӗ. Анчах та паянхи ҫитменлӗхсене, паянхи йывӑрлӑхсене, калӑпӑр, мӗнле каламалла, халӑха вӑрҫтармалли е калӑпӑр влаҫра ларакансене вӑрҫтармалла мар, куҫа кӑтартмалла мар кӗртсе хӑвармалла ҫавна. Пурнӑҫӗнче темисем унта. Ман шутпа, Николай Николаевич вӑл литература 15 ҫул каяллахине ҫырма юрамасть темест. Юрамасть ҫав, ҫав тӗслӗхех калӑпӑр паян. Конечно. Питӗ чуна Ҫӗнӗ куҫпа пӑхмалла. Ҫӗнӗ куҫпа пӑхмалла. Паянхине эпир паянхи пурнӑҫра никам та ҫук. Мӗнле вара Илпек Микулайӗ калӑпӑр вӑл тахҫанхи ӗмӗр каяллахисене ҫырнӑ е Уяр калӑпӑр. Вӗсен вӗт-ха чӗрене пырса темелле. Вӗсен чӗрене вӗт-ха вӗсен тата теми пур литература пирӗн мӗнле темӑпа ҫырни пур. Вӑл Илпек Микулай хӑй вӑхӑтне суйласа илнӗ пулнӑ. Калӑпӑр 20-мӗш ӗмӗрӗн 30-мӗш 40-мӗш ҫулсене тата ытти те илет тата малараххисене суйласа илнӗ. А паянхи самана ҫине шак хураппӑр пулсан ҫав сывлӑшӗ курӑнмалла. Апла пулсассӑн паян, сӑмахран, иртнӗ ӗмӗрте ҫырса кӑтартни сирӗн шутӑрпа никама та кирлӗ мар-и? Кирлӗ, кирлӗ. Вӑл, калӑпӑр, мӗн те, Павловская та, калӑпӑр, вӗрене шывӗ те пылак. Сӗрен илмелле ҫырса кӑтартрӗ романӗнче. Репресси вӑхӑчӗсене те тата ытти те. Анчах та вӗт-ха унта вӑл паянхи пурнӑҫӑн мӗнле пӑхнине те хаклать. Халь ҫыракан ҫамрӑксене е ҫырасшӑн ҫамрӑксене, пичетленес шутлӑ ҫамрӑксене мӗн сӗнме пултаратӑр? Кӗҫтенкке Иванов пек вӗсем пысӑк шая ҫӗкленччӗр тесен мӗнрен пуҫламалла? Мӗн сӗнме пултаратӑр? Чуна ыраттарас пулать. Литература вӑл кирек мӗнле пулсан та литература-и, юрӑ-и калӑпӑр сӑмахран, вӑл пӗрех чун ыратӑвӗ вӑл. Хӑвӑн чун ыратӑвне ху мӗн ҫинчен шухӑшлан, мӗн пирки сан чуну ыратать калӑпӑр сӑмахран. Ҫавӑн ҫине ҫыр та вӑл, вӑл сана ыраттарать пулсан, сан пек ыраттараканнисем Паллах, вӗсем туллиех. Ну, апла пулсассӑн проблемӑсене палӑртрӑмӑр. Паянхи ҫамрӑксем пирӗн передачӑна курса хӑйсем валли тӗллевсем лартрӗҫ пуль тесе шутлатпӑр, усӑллӑ пулчӗ тесе шутлатпӑр. Ҫитес кӑларӑмра эпир тата чӑваш драматургийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явӑпӑр тата ҫитессинче поэзипе ҫыхӑннипе те калаҫӑпӑр. Ҫавӑнпа та эпир паян чӑваш прозин ӳсӗмӗсем тата ҫивӗч ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӑмӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.